melihat kepada masa depan anak bangsa kita. Identiti kita pertama, perpaduan dan meningkatkan kualiti pendidikan. Ini dah ada, dah perancangan. Tapi identiti kita di Indonesia, Cina Indonesia berbahasa Indonesia, itu identiti Cina Indonesia, India Indonesia. Kalau mereka adalah rakyat. Sorry girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, jumpa lagi di channel ini. Ya, perdebatan bahasa di Malaysia seolah susah untuk berhenti. Bahasa Melayu yang ditetapkan sebagai bahasa resmi yang semestinya harus digunakan di semua aspek di Malaysia. Ternyata, bahasa Melayu sebagai bahasa resmi ini belum menjadi identitas negara Malaysia yang sering dikoar-koarkan sebagai negara Melayu. Baru-baru ini lagi-lagi anggota DPR Malaysia memperdebatkan permasalahan bahasa Melayu yang dinilai belum sepenuhnya sebagai identiti negara Malaysia. Hal ini terkait dengan salah satu yang sering dipermasalahkan juga di Malaysia, yaitu tentang sekolah vernakuler yang bisa mengaburkan bahasa Melayu di tengah bahasa Mandarin dan juga bahasa Tamil yang digunakan di sekolah vernakuler sebagai bahasa pengantarnya. Perdebatan demi perdebatan tentang bahasa Melayu di Malaysia ini jelas membuktikan kalau klaim-klaim bahasa Melayu di Malaysia bermartabat dan telah mendunia itu tidak benar. Justru bahasa Melayu yang sering dikoar-koarkan Malaysia sebagai lingua franca malah dirusak oleh Malaysia, dengan membiarkan penggunaan bahasa Melayu yang tidak benar, dengan mencampur-adukan dengan bahasa asing. Dari semua langan masyarakatnya pun tidak sepenuhnya menggunakan bahasa Melayu, seperti kaum Cina, India ataupun Melayu sendiri. Hal ini tentunya jauh berbeda dengan kondisi di Indonesia. Bahawa yang dikatakan oleh YB Senator Dominic tadi mengatakan sekolah kebangsaan dan sekolah vernakular sama. Saya tidak mempertikaikan apa yang telah termaktub dalam perlembagaan, cuma tak sama pada saya. Sebab bahasa pengantarnya berbeza. Bahasa pengantar sekolah kebangsaan ialah bahasa Melayu, manakala bahasa pengantar di sekolah rendah jenis kebangsaan Cina adalah bahasa Mandarin. Bahasa pengantar di sekolah kebangsaan Tamil adalah bahasa India itu bahasa Tamil. Jadi apapun alasannya, kekangan perpaduan itu ada. Saya tak nak bincang itu. Saya nak betulkan bahawa tidak sama dari segi pendekatan dan approach serta pendekatan bahasa pengantarnya itu tidak sama. Jadi mohon pembetulan dan pencerahan daripada Menteri. Dari segi yang telah termaktub di bawah Akta Pendidikan, betul yang berhormat, bahasa pengantar itu di sekolah kebangsaan adalah bahasa Melayu, manakala di sekolah vernakular adalah bahasa masing-masing. Tetapi kita tidak kompromi yang berhormat. Soal bahasa Melayu ini, walaupun ia bahasa pengantar ataupun bahasa kedua, tetapi ia mesti dan wajib dipertahankan walaupun di sekolah vernakular. Sebab itu kita mewajibkan ia tetap diajar, ia lulus, dan guru-guru yang kita hantar adalah guru-guru yang benar-benar mempunyai kapasiti untuk mengajar dan mempunyai kemahiran untuk mengajar bahasa Melayu walaupun di sekolah vernakular. Yang berhormat Datuk Speaker, melihat kepada masa depan anak bangsa kita, identiti kita pertama, perpaduan dan meningkatkan kualiti pendidikan. Ini dah ada, dah perancangan. Tapi identiti kita di Indonesia, Cina Indonesia berbahasa Indonesia, itu identiti Cina Indonesia, India Indonesia. Kalau mereka adalah rakyat Indonesia. Di Thailand, bahasa Thailand. Di Malaysia, ni kita cakap Melayu. Ada setengah orang Cina, India bercakap Melayunya kelang kabut. Cindo tapi nggak bisa bahasa Mandarin? Mari kita bahas. Nah, ini pertanyaan yang sering banget ditanyain ya. Emangnya kenapa kalau orang Tionghoa di Indonesia nggak bisa bahasa Mandarin? Kita harus tahu orang-orang Tionghoa, orang-orang Cindo seperti saya itu rata-rata bahasa ibunya adalah bahasa Indonesia. Kita Cindo, pastinya nggak lancar bahasa Mandarin. Kita Cindo, sering dikira pelit, padahal cuma hemat. Kita Cindo, sering dikira nggak ada yang muslim. Kita Cindo, pastinya kita cinta Indonesia. Enak, kamu pikir aku bisa ngomong Cina? Aing mah lancar nyari bahasa Sunda, ngomong Cina mah tuh bisa. Nih ya, aku tuh pernah les bahasa Mandarin, enggak naik 7 kali, cok. Sampai guru les Mandarin aku ya,
nggak suka pisan jeng aku teh. Ini ada beberapa kejadian yang aku tidak akan pernah lupakan saat aku les Mandarin, ini salah satunya. Jadi kayak kali gaya India satu nih, udah macam dia orang asli Medan. Gue tengok, aduh bang, aku udah capek bang kayak gini bang, bahas komen kayak gini ya bang. Bilang macam orang asli Medan ini. Aku tengok, gue bilang hari-hari aku ditanam di sini, hari-hari aku. Jangan kan hari-hari aku, abang tahu hari-hari kan? Enggak, setelah air itu ada tali pusat, itu hari-hari namanya kan? Kan? Nah, nenek aku aja ada tanam di sini bang, di Medan ini bang. Masih nggak abang akui lagi aku orang Medan. Ngomong aku nih orang apa? Belanda, orang India ngomong aku ini. Bahasa India aja aku udah nggak tahu sekarang, udah lupa aku, tau bang. Karena dari kecil kami nggak diajari bahasa Tamil ya kayak mi tuh, karena orang ngerti India. Udahlah bang, nggak tahu aku mau ngomong apa lagi mah bang. Udah capek aku kayak gini, aku bahas kayak gini. Dibilang Rohingya lah. Mau tengok akte lahir aku, akte lahir nenek aku lah, jangan mama aku, akte lahir nenek aku aja nengok mau. Udahlah, aduh, udah ya, tolong. Kita India yang tinggal di Indonesia, badan kita wangi kok, wangi iya. Kita India yang tinggal di Indonesia, setiap kali kita bikin konten pasti selalu disuruh balik ke Rohingya. Tidak ada sekolah Cina di Indonesia, tidak ada sekolah Cina di Filipina, tidak ada sekolah Cina di negeri Siam, tidak ada di Burma, tidak ada di Cambodia. Kita beri segala-galanya kepada kaum Cina. Inilah negara yang begitu liberal sekali. Hari ini Sinchu Daily melaporkan Persatuan Gabungan Guru-Guru Sekolah Cina Malaysia ataupun Zong tidak bersetuju dengan pendirian Kementerian Pendidikan untuk menyelaraskan bank soalan untuk ujian pelarasan bahasa Melayu bagi sekolah kebangsaan dan juga sekolah rendah jenis kebangsaan ataupun vernacular school. Antara alasan yang diberikan ialah ia bertentangan dengan prinsip pendidikan. Yang kedua, mereka juga memberi alasan masa untuk mereka mengajar dan belajar bahasa Melayu di sekolah SRJK ini 32 jam kurang berbanding dengan bahasa Melayu diajar di sekolah kebangsaan. Jadi saya rasa amat pelik dengan keluhan ini yang sebenarnya tidak langsung membantu sekolah kebangsaan jenis Cina ini untuk menerima sokongan orang ramai. Dan alasan Dongzong ini bagi saya tidak masuk akal. Kalaulah atas alasan tidak cukup masa belajar dan pelajar di sekolah jenis kebangsaan ini tidak ada kemampuan berbahasa Melayu dengan baik, kenapa tidak tambahkan, digandakan masa belajar dan mengajar di sekolah rendah jenis kebangsaan ini tentang bahasa Melayu? Bukan kurangkan lagi, pun tukar soalan lain yang lebih mudah. Sebab matlamat yang penting untuk kita ialah memastikan semua pelajar-pelajar sekolah rendah jenis kebangsaan ini mampu berbahasa Melayu dengan baik. Dari segi tutur kata, dari sekarang dan sebagainya. Barulah objektif dan prinsip dan dasar pendidikan negara itu tercapai. Patut semua mata pelajaran sejarah, bahasa Melayu, khususnya dua inilah ya, tidak ada perbezaan langsung antara sekolah kebangsaan dan sekolah rendah jenis kebangsaan. Kerana dua-dua ini adalah mata pelajaran yang membentuk identiti warga negara kita, negara bangsa. Jadi kenapa perlu ada perbezaan itu? Bukan. Perasan tak yang orang Cina agak susah untuk terima Melayu dalam semua aspek? Kata kaum Cina di Kelantan dan Terengganu juga susah nak undi parti Melayu, apatah lagi parti Islam. Meskipun gaya hidup mereka di sana persis orang-orang Melayu. Sebabnya satu sahaja, kerana kaum Cina memegang ekonomi negara. Mana-mana kaum yang memegang sesebuah ekonomi negara tidak akan mudah tunduk dan memberi mandat kepada kaum yang tidak menguasai ekonomi negara seperti kaum Melayu. Sesungguhnya kaum yang memegang ekonomi negara adalah kaum yang kuat. Takkan mereka nak dengar pada kaum yang tidak boleh menguasai ekonomi negara. Buatlah baik macam mana pun, bantulah macam mana pun, bukan mudah untuk mereka memberi mandat kepada parti yang didominasi oleh orang Melayu. Itu sebabnya penting untuk kaum Melayu mengimbangi ekonomi negara. Maka ini saatnya untuk kita berubah bersama-sama. Dari melihat video tadi, kita bisa menyimpulkan bahwa persoalan bahasa Melayu yang carut-marut di Malaysia ini berawal dari historis sejarah yang amburadul juga, di mana sejarah pembentukan negara Malaysia yang bisa dikatakan dalam tekanan penjajah British. Hal ini terlihat bagaimana undang-undang di Malaysia membenarkan penggunaan bahasa selain bahasa Melayu seperti bahasa Mandarin, Bahasa Tamil, sehingga tak mengherankan jika di Malaysia ada sekolah vernakuler yang jelas-jelas bisa membuat sekat hubungan antar kaum di Malaysia. Sebagai negara tetangga, Indonesia pun sering dijadikan contoh sekaligus perbandingan dari pendapat-pendapat tokoh di Malaysia.
bagaimana bahasa Indonesia mampu menjadi identitas suatu bangsa dan mampu memartabatkan bahasa sebagai alat resmi komunikasi dengan baik, tidak seperti di Malaysia. Oke teman-teman, demikian videonya. Bagaimana menurut kalian? Silahkan bisa berkomentar di kolom komentar.